¿Qué tal? ¿Cómo están? Bienvenidos. Feliz Día del Padre para todos. Muy buen domingo, un domingo muy especial, un domingo clarísimo que la vamos a pasar muy bien. Saludamos a todos los que están preparando un riquísimo almuerzo para todos. Estamos en el domingo Día del Padre. Para nosotros es un placer presentar a quien es nuestro anfitrión esta noche, esta mediodía también, ¿no? De noche o la tarde. Se llama Pato Jorge Lanfranchi, que es el papito del programa. Ahí está, muy bien. El papito. Ay, Dios, Fuerte gracias, ese aplauso. ¿Dónde está el Latito? aplauso? ¿Qué pasa con los aplaudidores? Vamos, así me gusta. Así me gusta. Muy bien. Los aplaudidores, más vale que aplaudan porque no va a comer ninguno. ¿Cómo andan, cordobeses? Qué placer volverlos a tener. Qué fecha tan especial que tenemos hoy domingo para festejar en familia el Día del Padre. Yayo, feliz día, amigo Yayito. Feliz día igualmente, Feliz día. Pato. Para vos, para toda tu familia, Gracias. para tu papá, para mi papá también. Mi papá lamentablemente no está, pero lo recuerdo como siempre. Pablo ha hecho un hijo maravilloso y espero que ustedes lo sepan apreciar. Así que bueno, y también se los comento ¿Por a qué? ustedes. Porque, Sí, a ver, sí. Es así, la verdad es que así, sí, merece un aplauso porque la Merece un presentación aplauso. que hizo, Merece un aplauso. ¿sabes qué? Es fantástico eso, ¿eh? Realmente, en serio, no, la verdad que sí, hizo un hijo maravilloso, pero yo tengo la gran duda que, bueno, no la vamos a poder revelar con todo respeto. Para mí estaba viendo El Chavo. Sí, estaba viendo El Chavo ese momento. Bueno, pero feliz día, en fin, para todos los papás, para los que están, para los que no están. Y bueno, y el que no está, lamentablemente, lo recordaremos con un buen almuerzo, con una buena cena y recordando viejas anécdotas. Pero para los que están, feliz día para todos. Gracias por acompañarnos en este programa aquí en Pato de la Cocina. Un domingo más, un domingo en familia, un domingo con todos ustedes cordobeses que nos hacen felices todos los domingos al mediodía. Hoy vamos a tener un programa excelente, tenemos invitados que tienen mucho que ver con la cultura de Córdoba, especialmente de la zona de Quilino, de todo ese sector hermoso que tiene nuestra provincia de Córdoba. Estaremos con un cabrito, ¿no? Conejo, cabrito, sí. ¿no? Con un buen cabrito de Quilino estaremos nada más y nada menos que a partir de este momento. Programa número 9, estamos en el Día del Padre, excelente programa, lo comenzamos de esta manera. Bienvenidos a Tele 8, bienvenidos entonces a la programación de un excelente domingo en la televisión cordobesa, un programa que se perfila ya con mucho puntaje de rating para catalogarse como uno de los mejores programas de cocina de la provincia de Córdoba. No, para catalogarse no. Catalogado el mejor programa de sí, cocina no de lo la sabía. televisión de Córdoba. Vamos a agrandarnos un poquito, Sí, nos sí, tiramos un poquito más para arriba. Ahí está. Y hoy, bueno, y hoy tenemos, como dijo mi querido Yayo, cabrito del norte cordobés, cabrito de Quilino. Ese cabrito de Quilino que tiene tanto sabor, ese cabrito con tanto merchandising, con tanta propaganda, que realmente no es en vano la propaganda. Y tenemos gente de Quilino que nos acompaña. Entonces, un poco es en honor a toda la gente de Quilino, las preparaciones que vamos a hacer hoy. Vamos a hacer 2 recetitas básicas, pero muy ricas. Y vamos a tratar de salir un poquito, ya que no se puede en este ambiente, de hacerlo a la estaca o al dos fuego o a la cruz, como por allí se hace. Así que realmente es un cabrito delicioso y sobre todo vamos a hablar con esta gente de Quilino un poco que nos expliquen el porqué de su sabor, por qué es tan conocido y todas esas cosas, ¿sí? Aunque acá vamos a descubrir y vamos a sacar un poco la careta. Yayito, ¿qué opinas vos? Quiero saludar a la gente de Deán Funes, Sí. Quilino, Tulumba. ¿Cuántos amigos tenemos por Lucio B. Mansilla? San José de las Salinas San también. Pedro, San Pedro Caminiaga. Oh, muy por buena zona, Dios, muy linda zona, la por recorremos favor. siempre. Yo tengo mucho que ver con una familia catamarqueña, mi padre era catamarqueño. Sí, así que usted tiene siempre- mucho que ver con Bower, Sí, más sí. que con la gente esa del norte de Córdoba. Usted tiene que ir preso, usted. Bueno, pero mira, de alguna forma lo estoy acompañando y ya van 2 años juntos. No Eso, sé- no sé por algo todavía. será, por algo será, tontita, por Sí, algo sí. es. Me gusta cuando me decís tontita. Venga, venga. Pegame Venga, y decime venga. Marta, pegame. Tontita. Tontita. Ah, me encanta. Escuchá, chispita. Excelente programa entonces, bienvenidos todos aquellos que están mirando la televisión, todos aquellos que todavía tienen la sábana a la mitad del cuerpo, que están levantándose un poquito más de las 11. Vamos que es el Día del Padre, a saludar a los papás, a darles besitos, a decirles te amo, a tratar de no pedirles plata hoy, por lo menos hoy, tratar de no pedirles tanta plata. A todos los chicos reunidos, a los abuelos también, que de alguna forma son padres, porque para ser abuelo hay que ser padre, y nada más y nada menos que a toda la gente que se está reuniendo en diferentes puntos de la Sí. provincia de Córdoba. Avancemos entonces. Sí, señor, Con un sí, buen señor. cabrito de aquellos, ¿eh? Cabrito, sí, señor, de Quilino. Tenemos música del norte cordobés, buen cabrito de Quilino. Tenemos de todo, tenemos recitado, tenemos buena gente, buena compañía. Hoy tenemos aparte de tener invitados especiales, Sí, sí. recordemos también que tenemos
el señor, el que le llamamos a poner el emporio de los vinos le vamos a poner. Bueno. ¿Está bien dicho el emporio de los vinos? Sí, tiene sí. de todo. Tiene de todo. Hoy lo vamos a presentar, es un nuevo auspiciante, va a estar con nosotros, trae regalos, una cosa de loco, es distinto. Muy bien, muy bien. Primeramente quiero saludar a AG Decoraciones. AG Decoraciones, que es quien nos provee de todos los elementos de decoración que se encuentran en este fantástico set de cocina. Todo esto y mucho más lo podés encontrar en los locales de AG Decoraciones, clásica esquina de Sarmiento, esquina Rivadavia, y en Rivadavia 180, Córdoba Capital. Mirá las cosas que tiene AG Decoraciones. Escuchen. Qué lindo, ¿eh? Bien. Yayito, Sí. vamos a empezar con la recetita, ¿te parece? Dale, Patín, cuando Mirá, quieras nomás. nosotros, como decíamos recién, vamos a hacer unas preparaciones, ¿sí? Que tiene que ver, obviamente, con hacer un cabrito distinto. Un cabrito sencillo, ¿sí? Sencillo, pero distinto. Recordemos, como dije recién, que nosotros acá tenemos un horno y tenemos cocina, ¿ok? Entonces, al no tener esa parrilla tan distintiva de nuestra querida Argentina o esa cruz, entonces vamos a variar, vamos a hacer otras recetitas que no por ser eso son menos ricas, sino que son muy sabrosas, ¿eh? Así que lo que vamos a hacer es bien sencillito. Mira, ya te deshuesé una pata de cabrito, ¿sí? Ahí estamos. Tenemos 2 patas de cabritos. Lo que hice sencillamente, aparte, fue deshuesar completamente el cabrito, ¿sí? Acá tengo toda la parte del matambre, de la costilla. Obviamente que tiene el lomito, tiene parte, o sea, en realidad tiene todas las paletas. Y vamos a hacer un arrollado. Esto simplemente va a ir con sal y pimienta, y le vamos a tirar un poquito de hierba y después lo vamos a acompañar para cuando ya esté listo con un pesto cordobés. Recordemos que hoy, la preparación del día de hoy es netamente 100% cordobesa. ¿Por qué? Porque vamos a acompañarlo con un soufflé de papa, ¿sí? Córdoba es muy característica la papa en Córdoba, así que vamos a hacer un soufflé de papa con estas 2 preparaciones de cabrito. Vamos a hacer cabrito en 2 servicios y lo vamos a acompañar también con un coulis de mandarina. Recordemos que también en Quilino, si no digo mal, está la fiesta de la mandarina, chicos, ¿verdad? ¿La fecha de la fiesta de la mandarina? 9 de julio. 9 de julio, dice. 9 de julio, la fiesta de la mandarina en Quilino. Entonces, por eso tenemos todas estas mandarinas aquí. Tenemos exprimido mandarina. Vamos a hacer un coulis para acompañar nuestra preparación de cabrito, ¿ok? Entonces, volvemos acá. Vamos a empezar Saludamos picar. a Dante, Sí. producto de huerta, que siempre nos entrega los mejores productos de cocina, frutas y verduras. Dante, productos de huerta, para grandes empresas, mayoristas, minoristas también. Dante, productos de huerta. Sí, señor, bien. Saludamos a Silvia y Josué, que siempre están a través del Facebook con nuestro programa. Si querés encontrarnos en el Facebook, nos buscás como Pato a la Cocina Tele 8. Pato a la Cocina Tele 8. En un ratito te cuento, porque largamos nada más y nada menos que lo que tiene que ver con un buen regalo para el Día del Amigo, que va a ser allá por el 21 de julio, como siempre. Tenemos vinos para regalarles a los mejores amigos del Facebook y de nuestro programa Pato a la Cocina por Tele 8. Un saludo muy especial también para Juan Caminos, padrino de Gabriel Aldeco. Gabrielito no ha podido estar hoy con nosotros, se ha ido a México de viaje, Pato. Se No fue a me México, digas. Gabriel. Sí, no pudo Perfecto, estar. Por 2 buenísimo. programas no va a estar con nosotros, así que Gabrielito Aldeco. Muy bien, muy lo bien. felicitamos, Buenísimo, está lo por ahí por felicito, que la pase súper bien, que lo disfrute. Y bueno, ya que estamos, vamos a saludar. Voy a saludar a mi viejo, che, feliz día, papá. Se llama En tu Alberto, día. ¿no? Alberto, sí, Alberto. señor. Alberto, mi viejo. Saludamos a todos los papás en Arroyito y todo para toda Córdoba, en especial en mi viejo, Alberto. Que tengas un hermoso día, che. El papá de Nati Y- Alegrino se llama Juan Carlos. Juan Carlos. Eugenio, el papá del negro Eugenio Acosta también. Gabriel Porco Irusta, el papá de Juan, uno de los camarógrafos nuestros. Felipe, el papá del chino, el otro cámara. Pucho. Pucho. José Luis Ponce, el papá de Ismael Ponce, el sonidista. Y bueno, por supuesto a Pablo, mi papá, que estamos en la locución. Ah, mirá este. Se Sí. llama, es policía. Comisario Sí. de la zona de Jesús María. Se llama Hugo. Es el papá de Rodrigo Luna. Le dicen el Vizcacha, el comisario. ¿Qué opinas? Para Sergio El Herrera. Vizcacha. Para Sergio Herrera, el papá Qué de nuestra maestro. directora. Así que mandamos un abrazo de parte de Eugenia, que está en la dirección del programa. Y para todos los papás, los que están, los que no están, y los que seguramente van a hacerlo en este tiempo. Para los que están por ser papá también, ¿no? Ah, claro. Para mi hija Valentina, mi hijo Facundo, mi hijo Santiago, también es un placer haber estado con ustedes y estar disfrutando en este domingo también de un buen asadito que vamos a hacer todos.
Bueno, Pato. Sí, dale señor. vos Bien, vamos ahí. Para Alfio, el papá de Dieguito Eusebi también. Pero, Alfio, Eusebi. Dieguito. ¿Alfio se llama? Qué Sí, conocido ahí en grande. el barrio. Terrible. Qué grande, Alfio, ¿eh? Para Eusebi también, para Diego Eusebi, que es papá, También es papá de que ha Diego estado Eusebi. presentando a sus hijos, está bien, muy bien, Dieguito Eusebi, que es papá. Che, pero- ¿Es buen papá, Diego? Diego Eusebi también. ¿Es papá Diego Eusebi? ¿Tendrá alguna foto de sus hijos? Para Pedrito No y le Tomás. busquen la lengua, no. No. le busquen la lengua. Yo sé por qué le digo. Bueno, Bien, continuemos, che, mirá, Dale, mirá Pato. qué sencillo, mirá, hacemos unos rollitos nada más, acá, cerramos, ahí vamos. ¿no lo vas a coser a eso? No, porque va en el papel, ¿no? ¿Cómo, amigo? No lo coses porque va en el papel. No, acá no va el papel, va a estar súper bien. La misma grasita que tiene, acá me parece que me olvidé echarle un poquitito de sal por fuera. Ojo la sal, ojo la sal. Poca sal, Sí. por favor. Ahí vamos. Los blancos de la cocina del Pato pertenecen a Basálica. David Luque 440, mayorista minorista, artículos de bazar gastronómicos. Basálica. David Luque 440. Qué lindas las cosas de Basálica. Oh, pero son tremendas. Qué cosa más hermosa las ¿Quién es? cosas de Basálica. ¿Quién es la chica esa que grita? ¿Quién es la que grita, Pato? ¿Eh? Grita, ¿viste? Por eso está sola, por eso está sola. Ahora te voy a ahora me doy poner a cuenta. gozar. Ahora me doy cuenta. Señoras y señores, nos estamos retirando, se está terminando el primer bloque de Pato a la Cocina en el gran domingo Día del Padre. Ya volvemos con más Pato a la Cocina. 5 millones, ¿te parece bien? Y miles de premios también, porque del invierno el gordito es rey. A gordito rey, jugale que sale, jugale que sale. 5 millones. Gordito de invierno. 5 millones que sortea hasta que sale. Y 3-0 kilómetros. Además, majestuosos sorteos por compra anticipada. Son más de 28 millones en premios. Gordito de invierno de la Lotería de Córdoba. Jugale que sale. Sortea el 26 de julio. Pato a la cocina.